meʻa kotoa pē ʻoku mau fai, ʻOtua, ke langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Tamai, mau fakamālō ko e folofola kuo mau ʻamanaki lelei ki ai he ʻaho. Fakamālō koeʻuhi ko e ʻomi meʻa ʻa e ʻAfiona. Haleluia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakatomala ia, ʻOtua, ka mau fiefia. He mau ʻilo ʻoku ke lea mai ki heʻemau loto ʻi he kuonga fakaʻosi. Hangē ko ʻemau tala, ko ia ko ē ʻoku ʻi ai e telinga ke fanongo ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Ka ko e ʻilonga e tangata poto, ʻilonga e tangata poto ʻoku fanongo, pea fai ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Haleluia. Haleluia. Tāpuaki mai hoʻo faifekau, ʻOtua. Fakamālō koeʻuhi ko e ui tangata ʻa e ʻAfiona he kuonga fakaʻosi. Haleluia. Ki hono malangaʻi mo hono akoʻi e folofola ʻa e ʻAfiona. Fakamoʻui mai e ngaahi laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Pea ke fakatupulekina ai ʻemau moʻui ʻi he kelesi, pea mo e kelesi, ʻOtua. Ke mau aʻusia e taumuʻa haohaoa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Tāpuekina e kakai ʻo e feʻauhi ko eni. ʻOtua, ʻilonga ha meʻa te mau fai ʻi he toenga ʻo e ngāue ʻoku fai, ko koe tokotaha pē ke ke maʻu e lāngilangi mo e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Ko ho huafa pē Sīsū, ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kole pē ke mou meʻa hake kimoutolu ko ena kuo mou ʻosi tangutu ki lalo. Fakamolemole, ʻe hanga ki ho tafaʻaki ʻo lululu ki ai. Talaange ki ai ʻoku ke fiefia ke ke sio atu ki ai ʻoku lava mai ki Saione. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. It's time to bring our tithe and our offering. Taimi ke tānaki ʻetau vahehongofulu, mo ʻetau meʻaʻofa ki he ʻOtua. Ko ʻetau haʻu he Sāpate kotoa pē, ko e ʻaho ia ke tau haʻu ʻo fai ʻetau feilaulau, ʻikai ngata ʻi he fakafetaʻi mo e fakamālō, ka ko ʻetau haʻu ʻo ʻave ʻa e meʻa ko ia ʻa e ʻOtua. Praise the Lord. Hallelujah. Fakafetaʻi Sīsū, ʻa e ngaahi tāpuaki, ʻa ʻa e ngaahi kelesi, ʻa e moʻui lelei, ʻa e meʻatokoni, meʻa kotoa pē. ʻIkai ke lava ke fakalao ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua faitotonu ki heʻetau ngaahi moʻui. Kole pē kia Faifekau Tutoʻi, ke tāpuekina. Kole tau lotu. ʻEiki, mau foaki kiate koe ʻa e fahangofulu pē ki he meʻa ʻofa mau foaki ʻi he ʻaho ni ki he ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, mau kole ke tāpuaki ia. Pea ʻEiki, ʻe te nau toko tau pē ʻEiki naʻa nau foaki fiefia he loto lelei ʻa e ʻAfiona. Lotu kiate koe ke tāpuaki kinautolu. ʻA e ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻEiki. Mau lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Amen. Praise the Lord. Tau fakaʻosipasi ki he ʻEiki. Haleluia, haleluia. ʻOtua lelei lahi, ʻOtua faitotonu, ʻoku tau tauhi ki ai ʻaho kotoa pē, mo e mōmeniti kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Sai, ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou tui ʻoku tokolahi e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau lava mai ki Saione, koeʻuhi ko e ngaahi fokoutua fakasino. Pea ʻoku ʻi ai pē mo ha niʻihi ʻoku nau lava mai, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e fanga kiʻi, ko e toki akeake mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Praise the Lord. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Viliami Tautuaʻa, kātaki mai muʻa fai ha lotu kiate kinautolu ʻoku nau puke. Koeʻuhi ʻoku fiemaʻu ke heal kinautolu. Tau haʻihaʻi kotoa hotau loto ʻi he tui. Amen. Praise the Lord. Tau lotu. ʻEiki, mau toe hanga atu kiate koe ʻi he efiafi ni pea mo e loto fakafetaʻi. Ke mau fakafetaʻi koeʻuhi ko koe ʻa e ʻOtua lahi pea ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga ʻemau hanga atu ai kiate koe ʻi he efiafi ni, Sihova, koeʻuhi ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau ʻi he mohenga ʻo e mamahi, ʻoku nau tākoto, nau fokoutua, Sihova. Pea ʻoku ou lotu ai kiate koe ke manatuʻi e kaunanga ʻa ʻAlisi ki ʻAositelēlia. Pehē foki Sihova kia Makaleta kae ʻumaʻā Viliami. Kinautolu Sihova ʻoku ʻikai ke nau lava mai ki heni he efiafi ni. ʻOku ou lotu kiate koe ke aʻu atu pē ho nima lelei ʻo hili kiate kinautolu, fai honau fakamoʻui. He ko koe ia ʻe Sihova e toketā lahi. Pea ko koe pē ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē fekauʻaki mo honau sino. ʻOku ou fakafetaʻi kiate koe ʻi he meʻa kotoa pē Sihova. ʻOku ou fakafoki atu kiate koe ʻa e lāngilangi ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Amen. Amen. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ia, ko e lotu ko ia ʻa e tangata māʻoniʻoni, fakatahaʻi mo ʻetau tui. Ko e kau tui kitautolu, tau ʻamanaki lelei ko e ʻOtua ʻoku faitotonu. Ko e ʻOtua ia ʻoku tali lotu. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fiefia ke vakai atu kiate kimoutolu, mou lava kotoa mai ki Saione ʻo e ʻOtua. Fiefia ke talitali lelei kimoutolu ʻi heʻetau feohi ʻi he efiafi ko eni, tau lava mai, ʻohake ʻetau fakafetaʻi mo ʻetau fakamālō, pehē foki ʻetau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku tui pē naʻa mou maʻu ha ngaahi ʻaho lelei ʻi he uike ko eni, tau toe ʻamanaki lelei atu foki he ngaahi tāpuaki, ngaahi ʻaho fakaʻofoʻofa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteuʻi maʻa kitautolu. Neongo ai pē ʻene ʻuhoʻuha pe ʻoku momoko, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ʻoku ne ʻomai pē sino ʻoku moʻui lelei kiate kitautolu. Amen? ʻOku ne ʻoatu pē ʻa e kofu māfana kiate koe, ke ke tui, ke ke māfana, pea ke lava mai ki Saione, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e faitotonu ia ʻa e ʻOtua. Amen? Fanga kiʻi meʻa ikiiki ka ʻoku hulu atu ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua ki heʻetau ngaahi moʻui, pea ʻoku totonu ke tau fakamālō, totonu ke tau houngaʻia ʻi he ʻofa ko ia, pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa kitautolu. Fakamanatu ai pē ʻetau Bible study, pe ko ʻetau ako Tohi Tapu ʻi he lolotonga ko ia e uike, ʻi he efiafi Pulelulu, ki he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku fakahoko ai ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia ʻoku fakalotolahiʻi kimoutolu ke mou lava kotoa ki heʻetau ako Tohi Tapu. Fakamālō atu koeʻuhi ko e lava ko ia ʻetau misiona, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau ʻamanaki lelei pē ki he ʻEiki ʻi he māhina ka tuʻu, koeʻuhi ʻoku tau teuteu pē ʻetau moʻui ke tau fai ʻa e meʻa kotoa pē ke lāngilangiʻia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ia mahalo ko e fanongonongo pē ia, kole atu leva ki he Sunday School, mou lava mai ki muʻa ni ke tāpuakiʻi kimoutolu, kimuʻa ke mou ʻalu atu ki hoʻomou ngaahi lēsoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, Nena. Praise the Lord. ʻAho. ʻAlomālie ʻaho ni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fiefia kau leka nau ʻalu ki heʻenau kalasi, ē? Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Moeaki, kātaki mai ʻo tāpuakiʻi ange ʻetau fānau, ē? Fakafetaʻi ʻEiki. Tamai, mau fakamālō atu kiate koe Tamai, mo e momeniti ko eni ʻEiki. Ke ʻafio mai ʻEiki ho fānau eni ʻEiki. Ka ko e tofiʻa mei he ʻAfiona ʻEiki, mau lotu kiate koe Tamai, ho tāpuaki mo fakamonūʻia kiate kinautolu. Ko e ngaahi lēsoni te nau ako he ʻaho ko eni ʻEiki, ke tuku ke tohitongi ko honau loto ʻEiki. Fakamaʻu ia ʻEiki, ko honau fanga kiʻi ʻatamai, ke hoko ia ko e tāpuaki kiate kinautolu. Pehē foki kiate kinautolu e kau faiako ʻEiki, mau lotu hoʻo tāpuaki mo fakamonūʻia ko e ngaahi lēsoni kuo ne akonekina kinautolu, nau ne akonekina kinautolu ʻaki ʻe he fānau ako, mau lotu ʻEiki hoʻo tāpuaki mo fakamonūʻia kiate kinautolu. Ko e lelei mo e lāngilangi ke aʻu pē ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fasi mai ʻetau fānau, ʻenau fononga ko ia ki heʻenau kalasi he houa ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ia. ʻIkai ke tau toe fakalōloa, talitali lelei leva tangataʻeiki palesiteni, ke ne meʻa mai ʻo tūtuuʻi e folofola ʻa e ʻOtua mo kitautolu he houa ko eni. Kole ke tau ʻaka pasipasi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Praise the Lord. If you have your Bibles with you, turn with me to the book of Hebrews. Kātaki ʻo vakai ki he tohi ko Hepelū. We're going to continue on this series about the effect of faith in the life of the believers. Te tau hoko atu pē heni, fekauʻaki pea mo e fekau ko ia, mo e ola ko ia ʻo e tui, ʻi he moʻui ʻo e kakai tui. Hallelujah. Amen. Last week we talked about Enoch. ʻI he uike kuo ʻosi naʻa tau talanoa fekauʻaki pea mo ʻĪnoke. How that he pleased God. ʻA ʻene tui ko ia ki he ʻOtua. How that he pleased God. ʻA ʻene fakafiemālieʻi ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Amen. And because he pleased God Pea koeʻuhi ko ʻene fakafiemālie ʻa e ʻOtua. through his faith, Fou ʻi heʻene tui. God took him to be with him in heaven. Naʻe ʻave ia ʻe he ʻOtua ke feohi pea mo ia ʻi hēvani. And Enoch, he did not see death. Pea ko ʻĪnoke naʻe ʻikai te ne aʻusia ʻe ia ʻa e mate. Hallelujah. Amen. He was translated. Ko ia naʻe, He was changed Ko ia naʻe liliu ia. from mortality, from easy to die and to be dead, Pea mei he into immortality, live forever. Pea mei he mate pe ko e ʻauʻauha ki he taʻefaʻaʻauʻauha pe ko e moʻui taʻengata. Praise the Lord. Amen. Amen. The Bible tells us that it is possible. Talamai ʻe he folofola ʻoku taʻemalava. It is possible. ʻOku malava. The Bible tells us it is possible for us not to see death. Talamai ʻe he folofola ʻoku malava kiate kitautolu ke tau mamata ki ai. Not to see death. ʻOku malava ke ʻoua te tau aʻusia pe te tau mate. Praise the Lord. Amen. Just like Enoch. Hangē tofu pē ko ʻĪnoke. He did not see death. ʻA ia naʻe ʻikai te ne mate ia. Because the Bible tells us that if Jesus return, Talamai ʻe he folofola kapau ʻe toe foki mai ʻa Sīsū. we who are alive in the time that Jesus returned Ko kinautolu ko ē ʻoku nau kei moʻui ʻo aʻu ki he taimi ko ē ʻe foki mai ʻa Sīsū. will not die, ʻE ʻikai te tau mate. but they will be changed. Ka te nau liliu. In a twinkling of an eye. ʻI he kemo pē ʻo e mata. And we shall be like him. Pea te tau hangē tofu pē ko ia. Never to die again. ʻO ʻikai ke toe mate. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. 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 So we see how important faith is in our life. Pea tau vakai heni ki he mahuʻinga ko ia ʻo e tui ʻi heʻetau moʻui. That we must constantly, all the time, believe God. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ia ke tau hokohoko maʻu pē ʻetau tui ki he ʻOtua. And to trust him. Pea ke tau falala kiate ia. No matter what is going on in our life. Tatau ai pē ko e hā e meʻa ʻoku tau fefaʻuhi mo ia ʻi heʻetau moʻui. No matter what is happening all around us. Tatau ai pē ko e hā e meʻa ʻoku hoko mai heʻetau ʻātakai. We must believe that God Kuo pau ke tau tui ki he ʻOtua. is able ʻOkú ne malava. to do that which is impossible for us Ke ne fai ʻa e meʻa ko ia ʻoku taʻemalava kiate kitautolu. to do. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. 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 Yes. Amen. Amen. Verse 7. Hebrew 11, verse 7. Hepelū vahe 11, veesi 7. By faith, Noah, when warned about things not yet seen. Ko e tui ʻa Noa, kuo hili hono valokiʻi ʻe he ʻOtua ki he ngaahi meʻa teʻeki hā mai. Reverently prepared an ark to save his family. And by faith, he condemned the world and inherited the righteousness that comes by faith. Naʻe manavahē ai ia, pea ne faʻu ʻa e vaka ke fakamoʻui ai hono fale. Ko ia, naʻa ne fakahā ai hono kovi ʻo e maama ko ia, pea ne lavaʻi ai ʻa e fakatonuhia ʻa ia ʻoku ʻi he tui. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. There are righteousness that we can have ʻOku ʻi ai ʻa e māʻoniʻoni ʻoku malava ke tau maʻu. By believing and having faith in God. Fou ʻi heʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻOtua. You don't have to work for it. ʻOku ʻikai te ke ngāueʻi ia ʻe koe. But simply have faith in God. Ka ke mātuʻaki tui pea ke falala ki he ʻOtua. Hallelujah. Noah was the last patriarch Ko Noa ko e pēteliake fakaʻosi. Before the flood. Kimuʻa ia pea hoko mai ʻa e tāfea pe ko e lōmaki. Noah lived in a time where men turned their backs on God. Naʻe moʻui ʻa Noa ʻi he kuonga pea mo e taimi naʻe tafoki ai ʻa e tangata pea mei he ʻOtua. Jesus warned us about the last day in Matthew chapter 24. ʻOku fakatokanga mai ʻe Sīsū kiate kitautolu ʻa e ʻaho fakaʻosi ʻi he tohi ʻa Mātiu vahe 24. That it will be like the days of Noah. ʻE hangē tofu pē ko e ngaahi ʻaho ko ia ʻo Noa. Because in the days of Noah, He ko e ngaahi ʻaho ʻo Noa, people focus on other things rather than God. Naʻe fakamamaʻu pē tokanga ia ʻa e kakai ʻi he ngaahi meʻa kehe ʻo ʻikai ke nau tokanga ki he ʻOtua. They focus on money, they focus on getting married, Nau tokanga pē kinautolu he paʻanga, tokanga pē kinautolu he ngaahi mali, tokanga pē kinautolu heʻenau ngaahi ngāue, mo e ngaahi meʻa kehe ʻoku nau tokanga ki ai. Other than God. ʻO ʻikai ke nau tokanga ki he ʻOtua. And these are the things that happened in the days of Noah. Pea ko eni ʻa e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he ngaahi ʻaho ko ia ʻo Noa. Not only that, people focus on a lot of things ʻIkai ke ngata pē, and not God. ʻIkai ngata pē ʻi he tokanga e kakai ia ki he ngaahi meʻa lahi mo e ngaahi meʻa kehe ʻo ʻikai tokanga ki he ʻOtua. But by this time, the population of the world were increasing. Tokolahi, ʻa e tokolahi ko ē ʻa māmani. And it was increased in the Middle East. ʻa ia naʻe tupulekina ia ʻi he hahake lotoloto. In that time, there were no nation named Tonga. ʻI he taimi ia ko ia ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha fonua ia ko Tonga. There were no people named Samoa Teʻeki ke ʻi ai ha kakai ia or Fijians. ko Samoa pe ko Fisi. It all began in Africa, in those areas in the ʻA ia naʻe kamata ia pea mei ʻAfilika, pea mo e ngaahi feituʻu ko ia. Where the population began to increase in the world. ʻA ia ko e tupu tokolahi ko ē ʻo māmani naʻe kamata ia mei he feituʻu ko ia. And Noah was in that time. Pea ko Noa naʻe ʻi he lotolotonga ʻi he taimi ko ia. And other things that happened. Pea ko e ngaahi meʻa kehe naʻe hoko leva. We read in Genesis chapter 6 and verse 1. ʻA ia ʻoku tau lau ʻi he tohi ʻa Sēnesi vahe 6 veesi ʻuluaki. And it came to pass, when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born unto them. Sēnesi vahe 6, veesi ʻuluaki. Pea naʻe hoko ʻo pehē, ʻi he fakaʻaʻau ke tokolahi ʻa e kakai ʻi he funga ʻo māmani, naʻe fanauʻi ʻa e ngaahi ʻofefine kiate kinautolu. Some divine beings noticed how attractive human women were, so they took wives for themselves from a selection that pleased them. Pea mamata ʻe he ngaahi foha ʻo e ʻOtua ki he ngaahi ʻofefine ʻo e tangata ʻoku nau hoihoifua, pea naʻa nau fili mei ai ʻa e ngaahi uaifi ʻo maʻu kiate kinautolu. So the Lord said, "My spirit won't remain with human beings forever, because they are truly mortal. Their lifespan will be 120 years." Pea naʻe folofola ʻa Sihova, ʻE ʻikai ʻahiʻahi maʻu ai pē ʻa hoku laumālie mo e tangata, he ko e kakano foki ia, ka ʻe hoko hono ngaahi ʻaho ke taʻu ʻe 120. There were giants on the earth in those days, and also afterward, when the sons of God came in to the daughters of men, and they bore children to them. Those were the mighty men who were of old, men of renown. ʻI he ngaahi ʻaho ko ia, naʻe ʻi ai ʻa e kakai lalahi ʻi māmani, pea hili ia foki, ʻi he ʻalu ʻa e ngaahi foha ʻo e ʻOtua ki he ngaahi ʻofefine ʻo e tangata, pea naʻa nau fanau kiate kinautolu. Naʻe mālohi lahi ʻa e kau tangata ko ia, ʻa e kau tangata ongoongo ʻo e muʻaki kuonga. Then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent of the thoughts of the heart of his heart was only evil continually. Pea naʻe ʻafio ʻe he ʻOtua, kuo lahi ʻa e angahala ʻa e tangata ʻi māmani, pea kuo kovi maʻu ai pē ʻa e filioʻi kotoa pē ʻo e ngaahi mahalo ʻa hono loto. So the Lord said, "I will destroy man, whom I have created from the face of the earth, both man and beast, creeping thing and birds of the air, for I am sorry that I have made them." But Noah found grace in the eyes of the Lord. Pea naʻe fakatomala ʻa Sihova koeʻuhi kuo ne ngaohi ʻa e tangata ʻi māmani, pea naʻe mamahi ai ʻa hono finangalo. Pea naʻe folofola ʻa Sihova, Te u fakaʻauha mei he funga ʻo māmani ʻa e tangata ʻa ia kuo u ngaohi, ko e tangata, mo e manu, mo e meʻa totolo, mo e fanga manu ʻo e ʻatā, he ʻoku ou fakatomala ʻi heʻeku ngaohi ʻa kinautolu. Ka naʻe ʻofeina ʻa Noa ʻi he ʻao ʻo Sihova. Hallelujah. Amen. Verse 9. Veesi 9. This is the genealogy of Noah. Noah was a just man, perfect in his generations. Noah walked with God. Ko eni ʻa e tala hohoko kia Noa, ko e tangata angatonu mo haohaoa ʻa Noa ʻi hono toʻu tangata, pea naʻe ʻaʻeva ʻa Noa mo e ʻOtua. And Noah begot three sons, Shem, Ham, and Japheth. Pea naʻe fakatupu ʻe Noa ʻa e foha ʻe toko tolu, ko Semi, mo Hami, mo Sēfeti. The earth also was corrupt before God, and the earth was filled with violence. Naʻe fakalielia foki ʻa māmani ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, pea naʻe fonu ʻa māmani ʻi he fakamālohi. So God looked upon the earth, and indeed it was corrupt, for all flesh had corrupted their way on the earth. Pea naʻe ʻafio ʻa e ʻOtua ki māmani, pea vakai kuo kovi ia, he naʻe fakalieliaʻi ʻe he kakano kotoa pē hono hala ʻi māmani. And God said to Noah, "The end of all flesh has come before me, for the earth is filled with violence through them. And behold, I will destroy them with the earth." Pea naʻe folofola ʻe he ʻOtua kia Noa, Kuo hoko ki hoku ʻao ʻa e ngataʻanga ʻo e kakano kotoa pē. Kuo hoko ki hoku ʻao ʻa e ngataʻanga ʻo e kakano kotoa pē, he kuo fonu ʻa māmani ʻi he fakamālohi ʻiate kinautolu. Pea vakai, te u fakaʻauha ʻa kinautolu mei he māmani. Make the ark. So make yourself an ark out of cedar, constructing compartments in it, and cover it inside and out with tar. Ngaohi kiate koe ha vaka mei he ʻakau ko e kofa, te ke ngaohi ʻa e ngaahi ʻana ʻi he vaka, pea te ke vali ʻaki ia ʻa e pulu ʻi loto mo tuʻa. Make the ark like this, 450 feet long, 75 feet wide, and 45 feet high. Pea ko eni ʻa e anga ʻo hono ngaohi, ko hono lōloa ʻo e vaka, ko e hanga ʻe 600. Ko hono māʻukupu, ko e hanga ʻe 100, pea ko hono māʻolunga, ko e hanga ʻe 60. Make a roof for the ark and finish the walls to within 1.5 feet from the top. Place the entrance in the side of the ark and build a lower, a middle, and an upper deck. Te ke ngaohi ha kātupa ʻi he vaka, pea te ke fakaʻosi ia ʻi he hanga ʻe 2 ki ʻolunga. Pea te ke ʻai ʻa e matapā ʻo e vaka ʻi hono kaokao. Pea te ke ngaohi ʻa e fata ʻi lalo, mo hono ua, mo hono tolu ki ʻolunga. For my part, I am about to flood the earth with water and destroy every living thing that breathes. Everything on earth will die. Pea vakai, ko au, ʻio, ko au, ʻoku ou ʻomi ʻa e lōmaki ʻo e ngaahi vai ki māmani, ke fakaʻauha ʻa e kakano kotoa pē mei he lalo langi, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e mānava ʻo e moʻui, pea ʻe mate ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi māmani. However, I will establish my own covenant with you, and you are to enter the ark, you, your sons, your wife, and your sons' wives. Ka te u fakatuʻu maʻu mo koe ʻeku fuakava, pea te ke haʻu ki he vaka, ʻa koe, mo ho ngaahi foha, mo ho uaifi, mo e ngaahi uaifi ʻo ho ngaahi foha mo koe. You are to bring two of every living thing into the ark, so they may remain alive with you. They are to be male and female. Pea te ke ʻomi ki he vaka ʻo tautau toko ua mei he meʻa moʻui kotoa pē, ʻo e kakano kotoa pē, ke fakamoʻui ʻa kinautolu mo koe, ko e fefine mo e tangata. From birds according to their species, from domestic animals according to their species, and from everything that crawls on the ground according to their species, two of everything will come to you, so they may remain alive. Ko e fanga manupuna ʻi honau faʻahinga, mo e fanga manu ʻi honau faʻahinga, mo e ngaahi meʻa totolo kotoa pē ʻo e fonua ʻi hono faʻahinga, ʻe haʻu kiate koe ʻa e toko ua ʻi he faʻahinga kotoa pē ke fakamoʻui. For your part, take some of the edible food and store it away. These stores will be food for you and the animals. Pea ke toʻo kiate koe ʻi he meʻakai kotoa pē ʻoku kai, pea te ke tānaki ia kiate koe, pea ko e meʻakai ia kiate koe, pea mo kinautolu. Noah did all of this precisely as God had commanded. Naʻe fai pehē ʻe Noa ʻo hangē ko ia kotoa pē naʻe fekau kiate ia ʻe he ʻOtua, ko ia naʻa ne fai. Hallelujah. ʻĒmeni. Here we see the story of Noah ʻOku tau vakai heni ki he talanoa ko ia ʻo Noa. and the time that he lived. Pea mo e taimi ko ia ʻo ʻene moʻui. The Bible tells us Tala mai heni he folofola that men were wicked naʻe kovi ʻa e tangata, and that men had turned away from God pea tafoki ʻa e tangata pea mei he ʻOtua. and that there was violence in the world. Pea naʻe ʻi ai foki ʻa e fakamālohi pea mo e fakalielia ʻi māmani. And because of that, Pea koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ia, God said that he will bring his justice on the earth. Pea naʻe pehē ʻe he ʻOtua te ne ʻomi ʻene fakamaau ki māmani. Hallelujah. ʻĒmeni. We are living in the time which the Bible describes as the time of Noah. ʻOku tau moʻui, pe ʻoku tau nofo ʻi he kuonga, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai e folofola, ʻoku hangē tofu pē ko e taimi ko ia ʻo Noa. The only thing that guarantees us Ko e meʻa pē taha te ne lava ʻo maluʻi kitautolu, to be a people ke tau hoko ko e kakai that will not be touched by the things that are happening in our time, ʻo ʻikai ke hoko mai ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi hotau taimi, where sin do not touch us, ʻa ia ki he angahala ke ne alasi ʻetau moʻui, where we lose the focus on God pea ʻoku mole leva ʻetau tokanga mo ʻetau ʻofa ʻi he ʻOtua, and focus on all other things. Pea tuku taha ʻetau tokanga kitautolu ʻi he ngaahi meʻa kehe. The only thing that will keep you walk with God ʻA ia ko e meʻa pē taha te ne tauhi koe mo ke ʻaʻeva pea mo e ʻOtua all the days of your life ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo hoʻo moʻui, in these days ʻi he ʻaho ko eni, is your faith. ʻA ia ko hoʻo tui. ʻĒmeni. Without your faith, Kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai hoʻo tui, it is impossible to please God. ʻOku taʻemalava ia ke fakafiemālieʻi ʻa e ʻOtua. Without that faith, Kapau he ʻikai te ke maʻu ʻa e tui, you are going to be part of the generation where their hearts will run cold. Te ke kau atu koe ʻi he toʻu tangata ko eni ʻa ia kuo momoko honau loto. Where their heart will fail. ʻA ia kuo tō lalo honau moʻui. Because something has already taken their heart Koeʻuhi he kuo ʻi ai ha meʻa kuo ne ʻosi toʻo ʻe ia honau loto away from God. ʻO mavahe ia pea mei he ʻOtua. And I don't know what that kind of thing is. Pea ʻoku ʻikai te u ʻilo ʻe au ko e hā e ngaahi meʻa ko ia. It could be your work. Mahalo pē ko hoʻo ngāue. It could be your husband, your wife, your children. Mahalo pē ko ho husepāniti, ko ho uaifi, ko hoʻo fānau. It could be the money, it could be anything. Mahalo pē ko e paʻanga, mahalo pē ko e ngaahi meʻa kehe. That has taken hold of your heart. ʻA ia ʻoku ne toʻo ʻe ia ʻa e tokanga ko ia ho loto. That you no longer walk with God. ʻO ʻikai te ke toe ʻaʻeva koe mo e ʻOtua. It could be something that other people did to you. Mahalo pē ko e ngaahi meʻa naʻe fai mei he kakai kiate koe. Someone gossip against you. Pe ko ha taha ʻoku ne hanga ʻo lauʻi kovi koe. And you lose your heart. Pea kuo mole ai ho loto. And you lose your faith. Pea kuo mole ai mo hoʻo tui. And you lose your walk with God. Pea kuo mole ai hoʻo ʻaʻeva mo e ʻOtua. Because you allow those things to affect you. He kuo ke fakaʻatā koe ki he ngaahi meʻa ko ia ke ne uesia koe, pea kuo uesia ai pea mo hoʻo tui. Be careful in the days that we are living in. Tokanga ʻaupito ʻi he ngaahi ʻaho mo e ngaahi kuonga ko eni ʻoku tau moʻui ai. Hallelujah. ʻĒmeni. Because Jesus says that this is the day like Noah's day. He ʻoku pehē ʻe Sīsū, ʻoku tatau tofu pē ʻa e ʻaho ni pea mo e ngaahi ʻaho ko ia ʻo Noa. There were also other activities that happened Lahi foki pea mo e ngaahi in the days of Noah. ngāue mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he kuonga ko ia ʻo Noa. The Bible tells us ʻA ia ʻoku tala mai ʻe he folofola. that the sons of God. ʻA ia ko e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. Here we are seeing a an increased activity in the spiritual realm manifesting here in the material world, Pea ʻi heni ʻoku in the physical realm. vakai ai ki he ngaahi meʻa fakalaumālie ko ē ʻoku hoko ʻi he ʻatā, ʻoku malava ia ke fakahaaʻi atu ia ʻi māmani. Where the spirit do not just stay in their own estate where they supposed to live. ʻA ia ko e laumālie ko ia ʻoku ʻikai ke nofo ia ʻi he feituʻu ko ē ʻoku totonu ke ne nofo ai. But they are now wanting to come down. Ka ʻi he taimi ni ʻoku nau fiemaʻu ʻe nautolu ke nau ʻalu hifo. And to be very much involved Pea ke nau haʻu kinautolu ia ʻo kau atu with the affairs of man. pea mo e ngāue ko ia ʻa e tangata. I don't know whether you see what is happening all around ʻIkai te u ʻilo ʻe au ia pe our nation and the nations ʻiloʻi pe ʻoku mou of the world. ʻo ʻilo e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau fonua pea pehē ki he ngaahi fonua ʻi māmani. But there are things that happen Ka ʻoku lahi ʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko. that we cannot explain it ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau malava kitautolu ʻo fakamatalaʻi. in the realm of the physical, ʻI he feituʻu ko ia fakamatelie. in the realm of man, Pea mo e feituʻu ko ia ʻoku ʻi ai e tangata. that we can only put it that there are spiritual interference. ʻA ia ʻoku tau fokotuʻu atu ia pea ko e ngaahi laumālie ʻoku nau kau mai kinautolu ia, pe ʻoku nau kaunoa mai kinautolu ʻi he ngāue ko ia ʻa e tangata. Let me give you some example. Tuku ke u ʻoatu ha fakatātā. Today, Ko e ʻaho ni, there is an increased confusion in people's life. ʻI he ngaahi ʻaho ni ʻoku lahi ʻaupito ʻa e tupulekina ʻa e puputuʻu ko ia ʻi he moʻui ʻa e tangata. Where then they question their own identity. ʻA ia ʻoku nau hanga ʻo fakafehuʻia ʻa honau totonu pe ko honau kita. They don't know, most of them, they say Ko e faʻahinga ʻiate kinautolu ʻoku nau pehē that I am a woman, even though I was born a man. Ko e fefine au ia, ka naʻe fanauʻi foki ia ko e tangata. Yes. Today, there is a lot of confusion. Ko e ngaahi ʻaho ni ʻoku lahi ʻaupito ʻa e puputuʻu. Where men, they say that they are women. Ke kakai tangata ʻoku nau pehē kinautolu ia ko e kakai fefine kinautolu. And they want to play at the women's sports. Pea ʻoku fiemaʻu ʻe kinautolu ia ke nau vaʻinga kinautolu ia ʻi he sipoti ko ē ʻa e kakai fefine. There's a lot of complaining Lahi ʻaupito ʻa e lāunga ia ai. from women Pea mei he kakai fefine. because there are biological men, male that was born, are playing in their sport. He ʻoku ʻi ai ʻa e tangata ia naʻe fanauʻi mai pē ia ko e tangata totonu, pea haʻu ia ʻo kau ʻi he sipoti mo e vaʻinga ko ē ʻa e kakai fefine. And when they play in a women's team, Pea ko e taimi ko ē naʻa nau vaʻinga ai ʻi he timi ko ē ʻa e kakai fefine. Of course, men are naturally stronger than women. Pea ko hono moʻoni ko e kakai tangata ʻoku nau mālohi ange kinautolu ia ʻi he kakai fefine. Faster than women. Pea ʻoku nau ō ange kinautolu he kakai fefine. They naturally have more strength than women. Pea ʻikai ke ngata ai ʻoku toe ʻi ai ʻa e mālohi makehe ia ʻiate kinautolu ʻi he kakai fefine. It is how God created ʻA ia, ko e anga pē ia mo e founga all of us. fakatupu ko ia ʻe he ʻOtua ʻa kitautolu. And that's why we separate women's sports to the women and men's sports to the men. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau hanga fakamavaheʻi, ʻoku ʻi ai pē sipoti ʻa e kakai fefine kiate kinautolu, pea ʻoku ʻi ai pē kehe pē sipoti ʻa e kakai tangata ki he kakai tangata. And people are debating this issue. Pea tokolahi ʻaupito e kakai ʻoku nau tipeiti ʻi he meʻa ko eni. Things that we do not need to debate on. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau toe ō atu ʻo tipeiti ʻi he ngaahi meʻa ko ia. Because these things I only need to use our common sense. He ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fiemaʻu ia ke tau ngāue ʻaonga ʻaki hotau konisēnisi. I've seen a women's rugby team in Canada. Naʻá ku vakai foki ki he timi ʻakapulu ʻa e kakai fefine ʻi Kānata. And this team, they have a man play in this team. Ko e timi ko eni, naʻe ʻi ai e tangata ia naʻe vaʻinga ia pe kau atu ia ʻi he timi ko eni kakai fefine. And he convinced everyone Pea naʻá ne, that he is a woman. Pea naʻá ne hanga ʻe ia ʻo talaki atu ia, pe fakamatalaʻi atu ia, ko e fefine ia. Everyone knows Pea ʻoku ʻilo ia ʻe he taha kotoa pē the truth ʻa e moʻoni that he is not a woman. ʻOku ʻikai ko ha fefine ia. But everyone is too afraid to tell him the truth. Ka ko e tokotaha kotoa pē naʻa nau ilifia kinautolu ia ke tala kiate ia ʻa e moʻoni. Some, they won't say it, otherwise they will lose their job. Ko e faʻahinga ʻoku ʻikai ke nau lava ʻo leaʻaki, naʻa faifai ange kuo mole ʻenau ngāue. Others, they won't say it, otherwise they will be labeled as homophobia. Ko e faʻahinga ʻoku ʻikai ke nau leaʻaki ʻe kinautolu, telia naʻa tala atu ia ko kinautolu ia ʻe kau. Or someone who is prejudiced or racist against ʻOku nau laulanu kinautolu ia pē ʻi he, or trans, yeah, trans women. ʻI he liliu ko eni ko e tangata mo e fefine. But here's what happened. Ka ko eni ʻa e meʻa naʻe hoko. Other female team that play against his team. ʻA ia ko e timi fefine ko ē ʻe taha naʻe vaʻinga pea mo e timi ko ē naʻe kau ai e tangata ko eni. Many of them, they were injured and were taken out of the game on a stretcher. Pea ko e tokolahi ʻo kinautolu ʻi he timi fefine ko ē ʻe taha naʻa nau siʻi lavelavea pea ʻave kinautolu ki tuʻa. Because this man Koeʻuhi ko e tangata ko eni, who say that he is a woman, ʻa ia naʻá ne pehē ʻe ia ko e fefine ia, tackled them naʻá ne hanga ʻe ia ʻo tuiʻi kinautolu with man's power ʻaki ʻa e mālohi ko ia pe ko e ivi ko ē ʻo e tangata, and man's strength pea mo e mālohi ko ē ʻo e tangata, and a man's body, pea mo e sino ʻo e tangata. And he injured these women. Pea ne hanga ʻe ia ʻo fakalaveaʻi ʻa e kakai fefine ko eni. Yes, you Google it up and you can Ko ia mou ʻalu atu ʻo fekumi he Kūkolo pea mou sio ai ʻi he meʻa ko ē naʻe hoko. And these women were taken one by one out. Pea ko e kakai fefine ko eni naʻe fetuku tahataha kinautolu ki tuʻa. Because this man Koeʻuhi ko e tangata ko eni, was allowed to play ʻa ia naʻe fakangofua ia ke vaʻinga ʻi he timi ʻa e kakai fefine. Because he said, Koeʻuhi he ʻoku ne pehē ʻe ia, I am a woman. Ko e fefine au. Though he was born as a man. Neongo naʻe fanauʻi ia ko e tangata. There is a confusion Pea ʻoku ʻi ai ʻa e puputuʻu going on in our world right now. ʻoku hoko ʻi hotau māmani ʻi he kuonga mo e ngaahi ʻaho ko eni. And we can only put that to that there is a demonic activities that is going on in our world more than before. Pea ʻoku tau ʻilo ai, pea ʻoku tau sio ai, ʻa e ngāue fakatēvolo ʻoku hoko ʻi he kuonga ni ʻo mahulu atu ia ʻi he kuonga kimuʻa. Jude, he said, he put it in this way. ʻA ia naʻe pehē ʻe Naʻe pehē ʻe Siute te ne ʻomi ʻi he founga ko eni. Jude chapter 1 verse 6 is, it's only one chapter in Jude. Anyway, verse 6. Vahe ʻuluaki, veesi ko ia hono ono. He has also held in eternal chains those angels who did not keep their own position, but abandoned their assigned place. They are held in deepest darkness for judgment on the great day. Pea naʻe fakatomala ʻa Sihova, koeʻuhi kuo ne ngaohi ʻa e tangata ʻi māmani, pea naʻe mamahi ai ʻa hono finangalo. Pea naʻe folofola ʻa Sihova, Te u fakaʻauha mei he funga ʻo māmani ʻa e tangata, ʻa ia kuo u ngaohi, ko e tangata. Jude. Sute. Kimuʻa ʻia Fakahā. You guys got it? Jude? Book of Jude? Before Revelation? All right? Yes. It's good to bring a Bible, eh? Hallelujah. And you know where Jude is. And the angel who did not keep their proper domain, but left their own abode, he has reserved in everlasting chains under darkness for the judgment of the great day. Pea ko e kau ʻāngelo naʻe ʻikai ke tuʻu maʻu ʻi honau muʻaki ʻalunga, ka naʻa nau tukuange honau nofoʻanga, kuo ne tuku ke moʻua ʻakinautolu ki he ngaahi haʻi taʻengata ʻo e fakapoʻuli ʻo aʻu ki he fakamaau ʻo e ʻaho lahi. As Sodom and Gomorrah, and the cities around them in a similar manner to these, having given themselves over to sexual immorality and gone after strange flesh, are set forth as an example, suffering the vengeance of eternal fire. ʻO hangē foki ko Sōtoma mo Komola, mo e ngaahi kolo naʻa nau vāofi mo faitatau, ʻo nau tuku ʻakinautolu ki he feʻauaki, mo e muimui ki he feholikoviʻaki, kuo fokotuʻu ko e fakaʻilonga, ʻo nau moʻua ʻi he totongi ʻo e afi taʻengata. See, whatever happened in Sodom and Gomorrah Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ʻi Sōtoma mo Komola, was not normal. ʻA ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa angamaheni ki ai. It was abnormal. Ko e meʻa ia ʻoku There had to be a demonic influence. ʻA ia ko e tohoekina ia ʻi he moʻui fakatēvolo. Like, as the word says here, the angels left where they are supposed to stay. ʻO hangē ko eni ʻoku tala mai heni, ʻa ia ko e kau ʻāngelo kinautolu ia ʻi he feituʻu ko ē naʻe totonu ke nau nofo ʻi ai. They left. ʻA ia naʻa nau mavahe kinautolu. From where they were. Mei he feituʻu ko ē naʻe totonu ke nau nofo ʻi ai. And they came down. Pea nau ʻalu hifo kinautolu ia. As we see in Genesis, ʻA ia naʻa tau vakai he tohi ʻa Sēnesi. They saw the daughters of men. ʻA ia naʻa nau vakai kinautolu ki he ngaahi ʻofefine ʻo e tangata. They were beautiful. Nau hoihoifua. Then they left where they were supposed to stay. Pea nau leva mei he feituʻu ko ē naʻe totonu ke nau nofo ai. This is an unholy union. ʻA ia ko e feohi eni ia ʻoku taʻemāʻoniʻoni. That angel Ki he kau ʻāngelo would leave where there's a Naʻe totonu ke nau nofo pē ʻi he feituʻu ʻoku totonu ke nau nofo ai. And to come and united with men, Pea with women, nau hifo kinautolu ia and mankind. ʻo fakataha pea mo e kakai fefine. Angels are different. Ko e kau ʻāngelo ʻoku nau kehe kinautolu. Men are different. Ko e tangata ʻoku kehe kinautolu. Just as man is different from animal. ʻO hangē tofu pē ko ia ko e kehe ʻa e kakai pea mei he monumanu. As it is with angels and men. Tatau pē ko ia pea mo e kau ʻāngelo, pehē ki he tangata. I wonder if you understand what I'm talking about. Or whether you, I hope you're dreaming and you are following what I'm talking to you. ʻOku ʻikai te ke misi ʻāʻā mai pē ka ke muimui mai ʻi he meʻa ko eni ʻoku ou talanoa atu ki ai. What did Genesis chapter 6 tells us? Ko e hā e meʻa ʻoku tala mai ʻe he tohi Sēnesi vahe 6? That there were angels that came down and have babies with human women. Naʻe ʻi ai e kau ʻāngelo naʻa nau hifo mai ki māmani pea naʻa nau feohi pea mo e kakai fefine ʻo ʻi ai ʻenau pēpē. Maʻu ai ʻenau pēpē. How they know? Anga fēfē ʻene hoko ʻikai te u ʻilo ʻe au ki ai. But somehow, they're supposed to be Ka naʻa nau mavahe mei he feituʻu naʻe totonu ke nau nofo ai. In their own realm. ʻI honau feituʻu. ʻI he potu fakalaumālie. And have come down. Pea nau hifo mai ki māmani. And this unholy union between them and men and women. Pea ko e feohi ʻoku taʻemāʻoniʻoni, pea meiate kinautolu e kau ʻāngelo pea mo e kakai fefine. Produced something that makes God angry. ʻO nau fakatupu ai ha meʻa ʻoku fakatupu houhau ki he ʻOtua. It makes him so angry that he want to destroy ʻO ne ngaohi ai ʻa e ʻOtua ke ne tuputāmaki, pea ne hanga ai ʻo fakaʻauha ʻa e meʻa kotoa pē. And say that he regret making man. Pea ne pehē, kuo fakatomala au ʻi hono ngaohi ʻa e tangata. Because they continually filled with violence and evil. Koeʻuhi he ʻoku hokohoko atu pē ʻenau ngāue kinautolu ia ʻi he fakalielia pea mo e kovi. Tradition tells us that with this unholy union, they produce giants. Talamai heni ʻe Sute ko e feohi ko ia ʻoku nau fai ʻoku taʻemāʻoniʻoni pea nau fakatupu ai kinautolu ha kakai lalahi pe ko e kau saianiti. The seed Ko e pulopula. Mingled and make unholy union. ʻA ia naʻa na Now, feohi naʻa na fai ai, fakahoko ai ʻa e feohi ʻoku taʻemāʻoniʻoni. Pea ko e ʻOtua leva told Israel naʻa ne tala ki ʻIsileli, never to mingle the seeds, ʻOua te mou, not to mix up the seeds. ʻOua te mou fakatahaʻi ʻa e pulopula ko eni. Do you understand what I'm talking about here? ʻOku mou mahinoʻi e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai? Yes. You have a banana tree. ʻOku ʻi ai hoʻo fuʻu siaine. And you try to make the banana to become an orange tree. Pea ke ʻalu atu koe ʻo fai feinga ke ngaohi e fuʻu siaine ke hoko mai ai ha fuʻu moli. In our days, ʻI hotau ngaahi ʻaho ni, scientists, ko e kau saienisi, they are trying to mingle seeds. ʻOku nau feinga ke fakatahaʻi ʻa e ngaahi tengaʻi ʻakau. They are trying to create things ʻOku nau feinga leva ke in their own image. Fakatupu ha ngaahi meʻa ʻi honau ʻīmisi. They are trying to make something like God can only do. Ke nau fai ha meʻa ka ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne malava ʻa e meʻa ko ia. This is the day that we are living in, which is likened to the days of Noah. Ko eni ʻa e ngaahi ʻaho ko ē ʻoku tau moʻui ai, ʻoku hangē tofu pē ia ko e ʻaho ko ia, ko e ngaahi ʻaho ʻo Noa. And these giants Pea ko e kau saieniti ko eni became gods to the men, Nau hoko kinautolu ia to the humankind. Ko e ʻotua ki he tangata. Because they had extraordinary strength and power, and they are so huge and big. He ʻoku nau mālohi lahi kinautolu ia, pea ʻoku nau fuʻu tupu lalahi ʻaupito kinautolu ia. And then man began to worship them. Pea ki he tangata ʻo kamata ke nau hū kinautolu ki he fuʻu kau saieniti ko eni. It makes God so angry. Pea ʻoku ne ngaohi ai ʻa e ʻOtua ke ne tuputāmaki ʻaupito. That he is the only creator He ko ia tokotaha pē, that is worthy of worship and praise, ʻa e tokotaha fakatupu, worthy of honor and glory. ʻOku taau mo ia ke hū mo fakafetaʻi. He is a jealous God. ʻOku ne maʻu ʻa e fakaʻapaʻapa mo e kolōlia. Ko e ʻOtua fuaʻa ia. Now you begin to understand why God told Noah Kamata leva ke ke mahinoʻi ko e hā e ʻuhinga naʻe tala ai ʻe he ʻOtua kia Noa ke faʻu ʻa e ʻaʻake. And why God was going to flood the earth. Pea ko e hā hono ʻuhinga naʻe hanga ʻe he ʻOtua Destroy everything that breathes. ʻO lomakiʻi ʻa māmani pea ne fakaʻauha ʻa e meʻa moʻui kotoa pē. Because of what happened Koeʻuhi ko e meʻa ko eni naʻe hoko in his days. ʻI he ngaahi ʻaho ko ia. They were called the Nephilim. These Hebrew words, ʻA ia ʻoku nau ui ia ko e which they say they are giants, Nephilim. ʻI he lea faka-Hepelū. They are giants. Ko e kau saianiti. Because of this unholy union. Koeʻuhi ko e fetuʻutaki ko eni naʻe fakahoko ʻoku taʻemāʻoniʻoni. Produce Pea ʻoku nau fakatupu ai unholy offspring. ʻa e fua ʻoku taʻemāʻoniʻoni. Not long ago, we had what we call the COVID-19 pandemic. ʻIkai ke fuʻu fuoloa atu naʻa tau ʻilo, naʻe hoko mai ʻa e Kōviti ko eni naʻe ui ko e Kōviti 19. And the vaccine that they send out for the people of this earth to use. Faitoʻo ko ē naʻa nau tuku atu ki he kakai ko ē ʻo māmani ke nau ngāueʻaki. It was a new technology. ʻA ia ko e tekinolosia foʻou ia. In producing vaccine to be used. ʻI hono fakatupu pe ko hano ngaohi ʻo e ngaahi faitoʻo ko eni ke ngāueʻaki. They call it the mRNA. ʻA ia ʻoku nau ui ʻe kinautolu ia ko e mRNA, ʻa e faitoʻo pe ko e huhu ko eni. Normally, when they produce vaccines, ʻA ia ko e anga maheni ko e taimi ko ē ʻoku nau fakatupu ai ha like faitoʻo, polio vaccine, hangē ko e faitoʻo ko eni ko ē ki he polio, or other vaccines, pe ko ha ngaahi faitoʻo pe ko e huhu kehe. They would use a dead virus. ʻA ia te nau ngāueʻaki ha vailasi ʻoku mate. Listen, dead virus. Ke mou fanongo lelei mai, ko e vailasi mate. To produce that kind of vaccine. Ke fakatupu pe ngaohi mei ai ʻa e faʻahinga faitoʻo pe ko e huhu ko eni. But this vaccine Ka ko e faitoʻo ko eni that were used for this pandemic, naʻa nau ngāueʻaki ki he fakatamaki ko eni, COVID-19, ʻa ia ko e Kōviti 19. They use a live one. A live virus. ʻA ia naʻa nau ngāueʻaki ʻe kinautolu ia ʻa e vailasi ʻoku moʻui. And then the way they develop it Pea ko hono founga ko ē ke nau hanga ʻo fakatupu ai ia, is that they want to put this vaccine into your cell, the cell of your body. ʻA ia ko e founga ke nau fakatupu ai ia, ko ʻenau hanga ʻo ʻai faitoʻo ko eni, pe ko e huhuʻi e faitoʻo ko eni ki he cell ko ia ʻi ho sino. And then it goes into the cell. Pea ʻalu atu leva ia ki he fanga kiʻi cell ko ia ʻi ho sino. And then reprogram Pea ʻoku kamata leva ke fakapolokalama leva ʻa ho fanga kiʻi cell. To develop the spike, what you call it? The spike protein. Thank you. Ke fakatupu ai ʻa e protein spike ko eni. And this then would attack the foreign virus that comes into your body. Pea ko e fakatupu ko ē ʻa e protein spike ko eni te ne hanga leva ʻe ia ʻo And stop it from doing any harm to your body. ʻOhofi ʻa e vailasi foʻou ko ia ʻe hū mai ki ho sino, pea te ne maluʻi leva ʻe ia ai ho sino. So I'm using a very simple language here. ʻA ia ʻoku ou ngāueʻaki pē ʻa e lea mahino heni. To explain to you a very complex things that scientists developed. Ke fakamatalaʻi kiate kimoutolu ʻa e ngāue ko ē ʻa e kau saienisi ʻoku fai. The cell in your body ʻA ia ko e fanga kiʻi cell ko ia ʻi ho sino. is the building block of your life. ʻA ia ko e poloka ia pe ko e meʻa ʻoku ne hanga poloka ko ia ʻi hoʻo moʻui. It's like this, the brick on the wall. The brick on the wall. ʻOku hangē ko e sima ko ē pe ko e piliki ko ia ʻi he holisi. The brick is the building block of this house. ʻA ia ko e piliki ko ē, ko ia ʻoku ne hanga ʻo langa ko ia e fale, lalanga ko ia e fale. Okay. Ko e ka fala ke lalanga. So, it goes like this. ʻA ia ʻoku pehē ni ia. How many bricks over there? Ko e foʻi piliki ʻe fiha ʻi he holisi ko ē? ʻIkai ke ʻilo ki ai. 50, whatever. Mahalo pē ke 50 pe ko e. But one brick Ka ko e foʻi piliki ʻe taha. Built on top of another. ʻA ia ʻoku langa ʻi he funga piliki ʻe taha. Built on top of another. Pea ʻoku langa ʻi he foʻi piliki ʻe taha. Built on top of another. Pea ʻoku langa ʻi he foʻi piliki ʻe taha. And then it can make a whole house. Pea ʻoku ne ngaohi leva ia ʻa e fale kakato ʻe taha. Your cell. ʻA ia ko e fanga kiʻi cell ko ia ho sino. In your body. ʻI ho sino. Built like that. ʻA ia ʻoku langa hangē tofu pē. That cell attached to this cell and this cell attached to that, and that, and it builds your whole body. ʻA ia ko e cell ko ē ʻoku fakapipiki atu ia ki he cell ko ē. Pea ʻoku fakapipiki atu ia pea ʻoku langa ai. And your whole life of your body. Pea mo langa ai e kotoa ko ia hoʻo moʻui. You understand that? Mo mahinoʻi ia. What they did is that they put this technology inside to the cell. Pea ko e meʻa ko ia ʻoku nau fai ko ʻenau hanga ʻo ʻomi ʻa e tekinolosia ko ia ki loto ki ho sino. And they program it. Pea ʻoku nau hanga leva ʻo fakapolokalamaʻi ia. And who knows Pea ko hai ʻoku ne ʻilo what kind of program that goes on in there? Ko e hā ʻa e faʻahinga polokalama ko ia ʻoku hoko ʻi loto ʻi hoʻo moʻui. Because once it goes in, you cannot control it. Ko ʻene hū pē ko ē ki loto, ʻikai te ke toe lava koe ʻo mapuleʻi. You can't control it. ʻIkai te ke lava koe ʻo puleʻi. It's not like a computer, they sit here and then they start ʻIkai ke hangē ha computer ke ke tangutu pē pea ke lomilomi pea ke talamai ko e cell ko ē ʻoku hū ki. No, once they put it in, who knows what's happening? And that is what is happening right now, ʻA ia pea ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi he taimi ni. Where a lot of people are injured Pea ʻoku lahi leva e kakai ʻoku nau lavelavea, pea ʻoku hoko ha faingataʻa kiate kinautolu. Because of this vaccine. Koeʻuhi ko e faitoʻo pe ko e huhu ko eni. Now, some may say, "Well, that's false information." Ko e faʻahinga ʻoku nau pehē ko e fakamatala hala. Well, tell that to the people who got injured. Tala ki he kakai ko ia ʻoku nau lavea. Because their testimony is this. He ko eni ʻa ʻenau fakamoʻoni ʻoku pehē ni. There was nothing wrong with me. Naʻe ʻikai ke hoko ha meʻa kiate au. And after I took the vaccine, ʻI he ʻosi ange pē ko ia ʻeku ʻalu ko ia I start having pain over here, ʻo huhu, kamata ke langa he tafaʻaki ko ē, langa mo e tafaʻaki ko ē. My whole body began to have pain. Pea ʻoku langa kotoa hoku sino, I can't walk, ʻikai ke u lava lue. Or I had a stroke, and then everything else happened. Pea ʻoku lahi ʻaupito mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko ki he tokotaha ko ia. Tell that to those people Tala ia ki he kakai ko ia. Who are injured. ʻA e kakai ko ia naʻa nau huhu. See, my point is this to you. Pea ko e poini leva eni. There's a lot of things that interfere with the way God created us. Lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ia ʻoku nau hūfia pe ʻoku nau kaunoaʻia ʻi he founga mo e hanga ko ē ʻa e ʻOtua ʻo fakatupu kitautolu. And the way God designed us. Pea mo e founga naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tisaini kitautolu. That I can tell you there are demonic influences Pea te u tala atu kiate koe ʻoku lahi ʻa e ngaahi that interfere with God's plan for man. ngāue fakatēvolo ʻoku nau kau mai, pea ʻoku nau hūnoaʻia holo ʻi he ngāue mo e palani ʻa e ʻOtua. And it's not just affect you spiritually, ʻO ʻikai ke ne uesia koe fakalaumālie pē, but it also affects you physically. Ka ʻoku ne toe uesia fakamatelie foki koe, fakasino. Just as in the days of Noah. ʻO hangē tofu pē ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he ʻaho ʻo Noa. Now, Elon Musk, probably the richest man on the planet Earth, Mahalo pē ko e tokotaha tuʻumālie taha eni ʻi māmani. is developing a chip, computer chip. ʻA ia ʻoku ne fakatupu ʻe ia, pe ʻoku ne ngaohi ʻe ia ʻa e fanga kiʻi chip ko eni. And he call it a Neuralink. Pea ʻoku ne hanga fakahingoa ia. Link to your brain. ʻA ia ʻoku fekauʻaki ia pea mo ho ʻatamai. So, he wants to install this chip ʻA ia ʻoku fiemaʻu here in the back of your neck. ke ne hanga fakahū e kiʻi foʻi chip ko ia ʻi ho foʻi tuʻakia. So that it connects to the nerve that goes into your brain. Pea ʻe It works here in your brain. Pea ʻe fengāueʻaki leva ia pea mo e neave ko ia ʻoku fetaulaki ʻoku ʻalu ki then they can program things ko e foʻi ʻuto. Pea ke ne hanga leva ia ʻo fakatupu ha ngaahi, into your brain. ha ngaahi meʻa ki ho ʻatamai. Now, ki ho he foʻi ʻuto. Say he want to help us. Pea ʻoku ne pehē ʻoku fiemaʻu ke ne tokoni mai kiate kitautolu. Help those who are paralyzed. Tokoniʻi kinautolu ko ē ʻoku nau mamatea. But we all know Ka ʻoku tau ʻosi ʻilo kotoa pē. Any technology that is developed intended for good can also be turned for evil. Ko ha tekinolosia pē ʻoku fakatupu ke hoko ko e lelei, ʻe tafoki hake ia ʻo hoko ko e kovi. What happen if you want to get a chip and put it there and you think, well, I want to program my brain to be smarter than anyone else? Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko kapau te ke fiemaʻu koe ke ʻomai e kiʻi foʻi chip ko ē fakahū ho tuʻakia, pea ke fiemaʻu koe ke ke poto ange koe ia ʻi ha toe taha. What happen if you rely on the one who punched the computer keys to make you smarter? Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko kapau te ke falala pē koe ki ha taha ko ia ke computer, ke fakacomputer. And he put the wrong information. Pea ne hanga leva ʻe ia ʻo fakahū ha fakamatala hala. Yeah. What I'm telling you now is already started in USA. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu ʻi he taimi ni kuo ʻosi kamata ia ʻi ʻAmelika. There's a man over there that they are putting him on trial because he paralyzed. ʻOku ʻi ai ha tangata ʻi ai ʻoku kamata ʻoku ʻosi ngāue kinautolu ai. They put this, is called Neuralink. ʻA ia ko e tangata ko eni ʻoku mamatea, pea ʻoku nau hanga leva ʻo fakahū e kiʻi foʻi chip ko eni ʻi hono tuʻakia ke lava ʻo fetuʻutaki pea mo hono ʻatamai. This is not a science fiction. This is reality. This is true. It's happening right now in USA. You can Google it up. Ko e meʻa moʻoni eni ʻoku hoko ia ʻi he taimi ni ʻi ʻAmelika. Elon Musk with Neuralink. ʻA ia ko e hingoa eni. And you will see what they are doing. ʻA e kiʻi chip ko eni ko e Neuralink. Pea te mou sio leva ai ki heʻenau ngāue ko ē ʻoku fai. Men in our days are trying to play God. Ko e tangata ʻi hotau ngaahi ʻaho ni ʻoku nau feinga. They want to be God. Ke nau hoko ko e ʻOtua. I thank God ʻOku ou fakamālō ki he ʻOtua. That all these things that happened and all the people that were affected, there was only one man that was righteous. Amen. Ko e kotoa, ngaahi meʻa kotoa, kotoa ko eni naʻe hoko, ko e tangata pē ʻe tokotaha ʻi ai. And that man found grace in the sight of God. Pea ko e tangata ko eni naʻe ʻofeina ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. He did not allow what happened to affect his faith. ʻIkai te ne fakaʻatā ki he ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ʻi tuʻa ke ne uesia ʻene moʻui. But he believed God. Ka naʻa ne tui ki he ʻOtua. That he is the sustainer of life. Ko ia ʻoku ne fakatolonga ʻene moʻui. He believed God. Ne tui ki he ʻOtua. That he is his provider. Ko ia ʻa hono fakaai. He believed God. Ne tui ki he ʻOtua. That he is the one that gives eternal life. Ko ia ʻoku ne foaki ʻa e moʻui taʻengata. He believes God that he is his protector. ʻOku tui ki he ʻOtua ko ia ʻa hono fakamoʻui. He believes God, that God is all that he ever needs in this life and the life to come. ʻOku ne tui ki he ʻOtua ko ia ʻe maʻu mei ai ʻene fiemaʻu kotoa pē ʻi he moʻui ko eni mo e moʻui ʻi he kahaʻu. And it was imputed to him for righteousness because of his faith. ʻOku lau ia kiate ia ko e māʻoniʻoni. Not his works, koeʻuhi ko ʻene tui. ʻOku ʻikai ko ʻene ngaahi ngāue, ka ko ʻene tui. Hallelujah. Amen. And the word of God tells us that Noah was a just man. He was a righteous man. Talamai ʻe he folofola ʻa e ʻOtua, Because he had faith in God. Ko Noa ko e tangata angatonu, ko e tangata haohaoa, ko ia naʻe māʻoniʻoni. He believed when God said, "Noah, there will be a flood." Naʻa ne tui pea ne pehē ange kia Noa, ʻe ʻi ai ʻa e lōmaki. And he says, "Yes, sir. Pea naʻe manavahē ʻa Noa ki he ʻOtua, pea ne talaange, ʻIo ʻe ʻOtua, ko e hā e meʻa te u fai? Pea talaange ʻe he ʻOtua ke ke langa e ʻaʻake. This is stupid in the eyes of the people, But because I fear you and I believe you Ka koeʻuhi ʻoku ou manavahē kiate koe, for things that has never happened before. ʻA e ngaahi meʻa ko eni naʻe hoko ko ia ʻi muʻa. You gotta understand this. ʻOku fiemaʻu ia ke mou mahinoʻi e meʻa ko eni. Since God created the earth, Talu mei hono fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa māmani, up to the day of Noah, ʻo aʻu mai ki he ngaahi ʻaho ʻo Noa, there has never been a record where the rain falls. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha lekooti ia ʻi he taimi ko ē naʻe tō ai ko ē ʻa e ʻuha. So Noah had no experience what rain is about. Ko Noa naʻe ʻikai ke ne aʻusia pe te ne ʻiloʻi ʻe ia ʻa e ʻuhinga ko ē ʻo e ʻuha ʻo e ʻolunga. The people of his days did not know what rain is. Pea ko e kakai ko ē ngaahi ʻaho ni ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe kinautolu They know about the water. Yes. ʻUha. ʻIo, naʻe ʻilo ʻe Noa ia ʻa e vai. Because they drink water. Koeʻuhi he naʻe inu ia pea mei he vai. They know about the sea. Naʻa nau ʻiloʻi fekauʻaki mo e tahi. But they never had rain coming down from heaven. Ka naʻe teʻeki ai pē ke tō mai ha ʻuha ia kiate kinautolu pea mei hēvani. Now you say, but then how the vegetations were kept alive by God? It's from the dew of the morning. Ka naʻe anga fēfē ʻa e moʻui ko ia ʻa e water system of sprinkling the water over the vegetation in the earth. ʻA ia naʻe ʻi ai ʻa e hahau ia naʻe ʻomi. Ko e hahau ia ke ngāueʻaki. But never the rain. Ka naʻe ʻikai pē, naʻe ʻikai pē. So when he said to Noah, Noah, I'm going to flood the earth. Te u fakalōmakiʻi ʻa māmani. Noah did not understand it. ʻIkai ke mahinoʻi ʻe Noa ia. But he does not walk by sight. Ka naʻe ʻikai te ne ʻaʻeva ʻi heʻene mamata, ka naʻe ʻaʻeva ʻi heʻene tui. I may not understand what you are saying, God, because I have not experienced it. But because you are reliable, you are trustworthy, I believe you 100%, even though I do not understand it. Neongo ʻoku ʻikai ke u mahinoʻi ia ʻe au. So if you say it's gonna be raining, yes, that's what's gonna happen. I don't know what rain is, but when it comes, I will then understand what rain is. Ko e taimi ʻe tō mai ai e ʻuha. And God said to him, "You build an ark." Pea talaange ʻe he ʻOtua, ʻio, ke ke langa ʻa e ʻaʻake. To Noah, just like, okay, I'm building an ark. Pea kia Noa, ʻio, te u langa ʻa e vaka. This is some new style of building, you know, a house. ʻA ia ko e sitaila foʻou eni ʻo e fale ko eni te u langa. But what God gave him to design Ka naʻe talaange ʻe he ʻOtua ʻa hono was not to remain on the ground, but it can be floating. ʻA ia naʻa ne faʻu ʻa e fale ko eni, pe ko e vaka ko eni ke fōpotopoto ki he taimi ko ia ʻe maʻanu ai. Noah did not understand that. ʻIkai ke mahinoʻi ʻe Noa ia e meʻa ko ia. And he built it on dry ground. Pea naʻa ne langa ia ʻi he fuʻu kelekele pakukaʻa muʻomuʻa. And the people that look around and says, "Hey Noah, what are you building?" Pea sio takai e kakai pea nau pehē, "Noa, ko e hā hoʻo meʻa ʻoku langa?" I'm building an ark. ʻOku ou faʻu ʻa e ʻaʻake. Oh yeah, it's a nice big house you're building. ʻIo, ko e fuʻu fale fakaʻofoʻofa ʻoku ke langa. No, God says it's gonna flood the earth. ʻIkai, talamai ʻe he ʻOtua te ne lōmakiʻi ʻa māmani. Are you stupid or what? ʻOku ke vale, pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko kiate koe? Yeah. You're building a big boat. Ke langa e fuʻu vaka lahi ko ena. On dry ground, in the middle of nowhere. ʻI he fuʻu lotolotonga ko ia ʻo e toafa. How are you gonna have water they come and carry their boat? ʻE anga fēfē ke haʻu ha kakai People did not understand it. They go, "Oh, he's building a new style of building a house, you know, a new house." Ka naʻa ne langa ʻe ia e sitaila foʻou ʻo e fale ko eni. But God told him, Ka naʻe tala ki ai ʻe he ʻOtua. No, this is going to be an ark. You're gonna make the side of the boat, of this ark, to have the door. And you're gonna bring the animals two by two and put them in. Pea te ke ʻomi ʻe koe ʻa e fanga monumanu tautau toko ua. Now, these are things that Noah had to experience for the first time. Ko e ngaahi meʻa ko eni naʻe teʻeki ke aʻusia ia he moʻui ʻa Noa. How am I gonna bring those two foxes in there, and those two dogs in there, and those two elephants in there? Mo e fuʻu ʻelefeni ʻe ua ke fakahū ki loto. How am I do all that? Am I going out there and bring them all in and catch them with a rope or something? Meʻa ni te u ʻalu atu ʻo ʻomi kotoa kinautolu pe ke ʻomi ha maea ʻomi ai kinautolu. No. God told him, ʻIkai, naʻe fakahā ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. Naʻa ne ui kinautolu kotoa ki ai. It's like, "You monkey, get in." Ko koe ngeli, hū mai. And the monkey listened. Pea fanongo ʻa ngeli. And the monkey was saved. Pea fakahaofi ai ʻa ngeli ia. Yeah. But the people from Hofoa died. Ka naʻe mate kakai mei Hofoa. Lahi ʻenau ongataʻa. They disobey. ʻA ia ʻoku nau talangataʻa. But the monkey obey. Ka naʻe talangofua e ngeli ia. And that was a day where it was so sad that were a lot of animals that were saved and only eight human beings. Pea naʻe ʻaho ko e ʻaho fakamamahi, naʻe lahi e monumanu ia naʻe hao, ka ko e toko valu pē ʻi he faʻahinga ʻo e tangata naʻa nau hao mo kinautolu. The animal listened to the voice of the prophet. Naʻe fanongo ʻa e fanga monumanu ia ki he leʻo ko ia ʻo e palōfita. He just called them in. Mou hū mai, naʻa ne feui pē ia ke nau hū mai. And they all come in. Pea nau haʻu kotoa pē. And he preached. And he preached. Pea ne malanga, mo ne malanga. 50 years. ʻI he taʻu ʻe 50. 60 years. Taʻu ʻe 60. 70 years. Taʻu ʻe 70. 80 years. I know some of you are probably saying, you know, you've been telling us that Jesus is coming soon, and now we are about 2,000 years now, and you're still saying that Jesus is coming soon. Yeah, you know, I tell you what, Noah preached 90 years, 100 years. He never give up preaching and say, yeah, the flood is coming. The flood is coming. The flood is coming. This year, the flood is coming. The people say, liar, look, no flood. Next year, the flood is coming. The flood is coming. People say, liar, we haven't seen the flood. There's no flood. You told us the flood is coming, and it's coming soon. That was last year. This year, no flood. Next year, the flood is coming. The flood is coming. Liar, no flood. Amen, amen, amen. Until the day Kae ʻoua leva kuo aʻu ki he ʻaho ko ē naʻe pehē mai ʻOtua, Noa, enough preaching. Kuo feʻunga hoʻo malanga. You gave them opportunity after opportunity after opportunity for them to repent. Mo e faingamālie. That's why ke nau fakatomala. That's why you found grace in my sight, because you're a man of faith. ʻOku ke ʻofeina ai ʻi hoku ʻao. Ko e tangata ʻo e tui. Tuku ke tala atu e meʻa ko eni. It takes faith to keep preaching the truth no matter what. Naʻa ne maʻu ʻa e tui ke hokohoko atu ʻene malanga, tatau ai pē ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Pea neongo naʻe aʻu ki he taimi ke ke sio ki he ola ʻo ʻene malanga, ka naʻe kei hoko pē ʻene malanga. They preach for income. Tokolahi e kau faifekau ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku nau foʻi malanga pē ke maʻu ha meʻa. Ko e malanga ke maʻu e paʻanga. Malanga ke maʻu e paʻanga. They preach for income. We don't preach for income. ʻOku nau malanga pē ke maʻu mai ha meʻa. We preach for outcome. Amen. Ko ʻetau malanga kitautolu ia ki he meʻa ko ē ʻe hoko mai. We preach for outcome. ʻA ia ko ʻetau malanga. Not preach for income. ʻOku ʻikai ke tau malanga ki he meʻa ke hoko mai ke hoko. We preach for results, for something to take place, to happen. ʻOku tau malanga ki he ola ko ia, ʻa e meʻa ko ia ʻe hoko. You can call me a liar. Yes, this year. But I'm gonna keep on preaching. Jesus is coming soon. Ko Sīsū ʻe toe foki mai vave ni. Call me a liar this year. Call me a liar next year. But I'm telling you, Jesus is coming soon. ʻIo, ka ʻoku ou tala atu ko Sīsū ʻe toe vave ni ʻene foki mai. And one day he will say, "Henry, close your mouth, no more preaching." ʻE ʻi ai pē ʻaho ʻe taha ʻe pehē mai ʻOtua, Heneli, fakalongolongo, ʻoua te ke toe malanga, feʻunga. Done. ʻOsi, lava e ngāue. And you know what? Pea mou ʻilo e meʻa ʻe hoko. Get your family, get them in. And when they got in, the Bible say, God closed the door. ʻOmi ho fāmili pea mou hū ki loto. When God closed the door, no man can open it. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuni e matapā. And when God opened the door, no one can shut it. Ko e taimi ʻoku tāpuni ai ʻe he ʻOtua e matapā, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tangata te ne lava ʻo fakaava. Noah did not close the door. Naʻe ʻikai ke tāpuni ʻe Noa e matapā. When people were knocking on the, "Noah, open up, open up, we are drowning." Naʻe kaila pē e kakai mo nau patuki pē mo kaila ke fakaava ʻi heʻemau moto. Noah could not do a thing about it. ʻIkai ke lava ʻe Noa ʻo fai ha meʻa. Because it was not Noah who closed the door. Even though he may want to open it, his cousin are crying out. You know, all the relatives out there, his wife relative are crying out, "Hey, Noah, Noah, remember me, your brother-in-law, open up the door." Neongo hono fāmili ʻenau kaila mo tangi mai kia Noa ke fakaava e matapā. Unfortunately, Noah could not do anything. Ko hono moʻoni naʻe ʻikai ke lava ʻe Noa ʻo toe fai ha meʻa. Because it was God who closed the door. He ko e ʻOtua naʻa ne tāpuni e matapā. I'm telling you, ʻOku ou tala atu kiate koe. To learn from the heroes of faith. Ke ke ako, pea mei he helohelo ko ia ʻo e tui. Of people that never give up ʻO e kakai naʻe ʻikai pē te nau foʻi in the face of adversity, ʻi he taimi ko ia ʻo e faingataʻa. In the face of ridicule and people mock. ʻI he taimi ko ia ʻo hono fakaangaʻi kinautolu ʻe he kakai. In the last days, there will be mockers that will come and mock you. Pea ko e ʻaho fakaʻosi eni te nau hanga ʻo Oh, you believe in God, you believe in Jesus. When is he going to come? He's not coming. Manukiʻi koe, ke tui kia Sīsū, pea te nau manukiʻi koe. It takes people of faith to stand firm Ko kimoutolu e kakai ʻo e tui, and believe what God says, it will happen. Ke mou tuʻu mālohi. Pea mou tui ki he lea ʻa e ʻOtua, kuo pau ke hoko mai ia. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yeah. Can you imagine Noah preaching for all these years? Mou sio loto, pea mou vakai ki he malanga ko eni he taʻu kakato. And people, how they laughed at him. Pea mo e kakai, He said, "Come on, come on, let's go and have a party. ʻenau kataʻi ia, mou haʻu ke tau ō ʻo tolo paati. That's what the world is calling out today. Ko e meʻa ʻoku fai ʻe māmani he ʻaho ko eni. They're putting all these things in front of your eyes. Nau haʻu ʻo fakahoko e ngaahi meʻa ko eni ʻi muʻa ʻiate koe. This is where you're supposed to be. Ko e meʻa ʻoku totonu ke ke, feituʻu totonu ke ke ʻi ai, ʻikai. This is where you're supposed to be, here. Ko e feituʻu eni ʻoku totonu ke ke ʻi ai, ko e siasi. ʻI loto fale lotu. Ko eni ʻa e feituʻu ʻoku totonu ke ke ʻi ai. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. It took him faith to realize Naʻa ne maʻu kiate ia e tui, pea ne fakatokangaʻi ai, ʻo ne ʻiloʻi. That as he walked with God, ʻI heʻene ʻaʻeva ko ia mo e ʻOtua, he began to understand who he believes. Kamata leva ke ne mahinoʻi ko hai ʻoku tui ki ai. That his word is trustworthy. ʻA ia ko ʻene folofola pe ko ʻene lea ʻoku ala falalaʻanga. See, if you walk with me, then you begin to understand what kind of man I am. Kapau te ke feohi holo pea mo ia, te ke hanga leva mahinoʻi ko e faʻahinga tangata fēfē ia. We go down to the shop, Mou ʻalu atu ki he fale koloa, the restaurant, ʻalu atu ki he fale kai, and then I order some food. Pea ne ʻota mai ʻe ia e meʻakai. And then when you look away after we eat, I sneak out and run away. And leave you to pay for the food. Pea tuʻu hake ia ʻo hola, kae tuku koe ke ke totongi hoʻomo kai. Yeah. And then I call you up the following week. Pea u tā atu kia koe he uike hoko. Pila, you wanna go to the shopping? ʻE Pila, ke ke ʻalu ki he shopping? Tā mai Pila, ʻio. Then we went to the shopping. Pea na ʻalu atu leva ki he shopping. Sit down, order some food. ʻOta meʻakai. And when he doesn't look, I say, "I'm going to the bathroom." Taimi ko ē ʻoku ke sio mai talange, ʻo te u ʻalu ki he And I never come back. bathroom, pea ʻikai pē ke toe foki mai ia. And the waiter come, "Oh, time for you to pay the bill." He look around, "Where's Hene? You know, he's the one who invited me. Pea haʻu leva e tokotaha ko ē He's the one who's supposed to pay for the bill." Totonu ke totongi e meʻakai, pea ne talaange, "Naʻe ʻikai ke u ʻota ʻe au." Then, "Well, if you can't pay it, go to the kitchen and do the dishes." Talaange, ʻikai ke ke lava totongi, pea ke hū atu ʻaki peito ʻo fufulu e ʻū. And that will pay for your meal. Ko e ʻuhinga ke totongi ʻaki hoʻo meʻatokoni. By this time, I trust that Pila is now full of wisdom. Pea ʻi he taimi leva ko eni ʻoku ou tui, ʻe fonu leva ʻa Pila ʻi he poto. And I call him again. Pea u toe tā atu ki ai. ʻE Pila. You wanna go out? Te ke haʻu ke ke ta kiʻi laka ʻeva? Hopefully Pila will say, "No." ʻOku ou ʻamanaki pē ʻe pehē mai ʻe Pila, ʻikai. I'm going out with Mumui. Te u ʻalu au ia, te u ʻalu ʻeva mo Mumui. He's much more reliable and trustworthy. He ʻoku ala falalaʻanga ange ia. But you, Ka ko koe, you are a liar. ʻOkú ke loi ʻaupito koe ia. You run away when it's time to pay. Ke hola koe ʻi he taimi ko ē ke totongi ai e meʻakai. And my excuse to Pila, Pea ko ʻeku is that I say to him, fakatonuhia kia Pila. "Well, I told you, I pray, you pay." Naʻa ku tala atu, te u lotu au, totongi ʻe koe. The more you walk with God, Ko e lahi ange ko ia hoʻo feohi pea mo e ʻOtua. Sometimes we don't understand ʻE taimi ʻe taha ʻoku ʻikai ke tau mahinoʻi ia ʻe kitautolu. things that He tells us. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku ne tala mai kiate kitautolu. But because we know Him to be the truth, Ka ko e and He's reliable, ko ʻetau ʻilo ko ia ʻa e moʻoni pea ʻoku taau, pea ʻoku ala falalaʻanga. We put our faith in Him. Pea ʻoku tau tuku leva ʻetau tui ʻiate ia. The result of that faith. Pea mei ai leva te tau sio ai ki he ola ko ia ʻo e tui. Tau sio ki he ola ko ia ʻetau tui ʻi he ʻOtua. Hallelujah. ʻĒmeni. ʻĒmeni. When we fully trust Him. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau falala kakato ai kiate ia. Praise the Lord. ʻĒmeni. When the flood came, Taimi naʻe hoko mai e lōmaki, the whole world became a believer. Naʻe hoko leva ʻa māmani kotoa ʻo kamata ke nau hoko ko e tui. But it was too late. Too late. Ka naʻe fuʻu tōmui ʻaupito. Do you know there are a lot of believers in hell? ʻOku mou ʻilo, More than the people that live here on the earth right now. Tokolahi ange e kau tui ia ʻi heli, tokolahi ange kinautolu ia ʻi he kakai ko ena ʻi māmani he taimi ni. Why would you leave yourself to go to hell and then become a believer? Ko e hā ʻoku ke nofo ai ke ke ʻalu ki heli pea ke toki hoko ko e tokotaha tui? Because there are a lot of people there who are crying out now. ʻE tokolahi e kakai ʻoku nau Just like the rich man. tangi kalanga hake taimi ni ʻo hangē ko e tokotaha Abraham sent someone up there. ʻEpalahame. I have brothers. Tell them don't come this way. Fekauʻi mai ha taha ʻalu ke tala ki hoku fanga tokoua ke ʻoua te nau toe fou mai ʻi he hala ko eni. Ko e tokotaha But it was too late. koloaʻia ko eni. He believed, Naʻe tui ka naʻe tōmui. But he was in hell. Naʻa ne toki tui ʻe ia he taimi ko ē naʻa ne ʻalu ai ki heli. Taimi naʻe hanga hake ai hono mata. That's when he's become a believer. He lived, oh, I am at a strange place now. Pea ne hanga hake e tokotaha tui ko eni pea ne pehē, ʻō, ko e feituʻu foʻou eni ʻoku ou ʻi ai. How many of you know the story of the witch and the lion and what's the other thing? Wizard of Oz. ʻA e talanoa ko eni. You know, it's a fable stories for the kids, you know, Wizard of Oz. ʻA ia ko e talanoa. But the girl had a little dog named Toto. ʻA ia ko e kiʻi kulia ko eni naʻe ui ia ko And she was sleeping, and as she slept, she woke up and she saw that she was in a different place. ʻI heʻene mohe ko eni pea ne ofo hake ia ʻo sio ko e feituʻu kehe ʻoku ne ʻi ai. Yeah, probably, yeah, rent it and let you watch it with your kids. There's some good lessons from it. But I remember this line that she said. Pea ʻoku ou manatu ki heʻene loi ko eni naʻa ne pehē. This line, these words that she said. Ki he ngaahi lea ko eni naʻa ne pehē. She said, Toto, Naʻa ne pehē, Toto, I have a feeling that we are not in Kansas anymore. ʻOku ou ongoʻi he ʻikai ke tau toe. You know, Kansas, the state Kansas of in USA. That's where the place where she was from. ʻA ia ko e feituʻu ko eni, ʻikai ke nau toe ʻalu ki he feituʻu ko eni. The place named Kansas. That's the name of the village, Havelu. Ko Kansas. All right. And she said to her little dog, I had a feeling we are not in Kansas anymore. Pea ne talaange ki heʻene kiʻi kulī, ʻoku ou ongoʻi, ʻoku ʻikai ke tau toe ʻi Kansas kitaua ia. And a lot of people are like that. Pea ʻoku tokolahi e kakai ʻoku nau hangē tofu pē ko ē. I'm not in Mangere anymore. ʻOku ou ongoʻi au ia, ʻoku ʻikai pē ke u toe ʻi Mangere au ia. I'm not in Onehunga anymore. ʻOku ʻikai pē ke u toe ʻi Onehunga au ia. I'm in a place where there's fire everywhere. ʻOku ʻi he feituʻu au ia ʻoku ʻi ai ʻa e afi taʻengata. Hallelujah. Don't wait ʻOua te ke tatali to let hell make you a believer. ke hanga ʻe heli ʻo ngaohi koe ke ke hoko ko e tokotaha tui. Hallelujah. There's a flood coming. ʻE ʻi ai ʻa e lōmaki ʻe haʻu. There's a flood coming. ʻE ʻi ai ʻa e lōmaki ʻe tō mai. Hallelujah. And Noah keeps telling them, Pea toutou tala pē ʻe Noa kiate kinautolu. It's like our day. ʻO hangē tofu pē ko e ngaahi ʻaho ko eni. There are people who are saying, "You've been telling everyone Jesus is coming soon." Ke toutou tala ki he taha kotoa pē ʻe vave toe foki mai ʻa Sīsū, ka ʻoku ʻikai ke haʻu ia. Nearly 2,000 years now. Ko e taʻu eni ʻe 2,000. Jesus is not coming. ʻOku ʻikai pē ke haʻu ʻa Sīsū ia. Peter, he gave the answer to that. Naʻe ʻoange ʻe Pita e tali ki ai. He says, Naʻa ne pehē, "There will be mockers that will come in the last days, and they will say that the coming of our Lord is, you know, is delayed, is not gonna happen." But I want to tell you this. 1,000 years is like one day to the Lord. Ko e taʻu ʻe 1,000 ʻe tatau pē ia mo e ʻaho ʻe taha ki he ʻOtua. Yeah, that's the answer. Ko e tali pē ia. Hallelujah. Amen. I say it's soon, but it is God's soon, not man's soon. ʻOku vave ni, ka ko e taimi ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ko e taimi ʻa e tangata. Praise the Lord. May we all stand, please. Ke mou meʻa ki ʻolunga. Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your word. Hallelujah. We want to be a people of faith, even in these last days, Lord. People that would listen to you. And Lord, sometimes there are things that are hard for us to understand and it is mysterious to us, but because we know that you are trustworthy and that you are the truth, and because we know that it is impossible for you to lie, therefore, Lord, we will take you at your word, whether we understand it or not. We will act upon your word, whether we understand it or not. It is not a matter of our mind understand it. It is a matter of our heart obeying. To fear you and to obey you. Hallelujah. I pray that you will strengthen our faith and not let the things around us affect our faith in you. Yes, time is hard and difficult. People are losing their jobs everywhere. But that we should believe you to be our provider. Job or no job, it does not matter, because we have faith in you that you are going to be our provider. You are going to put food on our table. You are going, Lord Jesus, to even pay our bills. Hallelujah. Because you are God of miracles. You are God of wonder. Hallelujah. You never cease your power. You are all powerful, wonderful, great and marvelous. Oh God, a God of miracles. So help us, Lord, in these days, that we may stay focused on you and not allow the enemy to influence us. to influence our mind and the way we think. Hallelujah. Not to let the enemy program us and allowing the enemy to change us into their likeness. But Lord, that you may transform us by the renewing of our mind. Perfect us, Lord, that the image of your Christ is perfected in us, that we may all become like the Son. Hallelujah. For that is your ultimate purpose, that we may become like your Son Jesus. Hallelujah. Fill our hearts with faith. The things that we do not see, let our eyes of faith see you providing for us. Yes, hallelujah. I know some of you, the future is uncertain. The future, no one knows. But I thank God we know the one who holds the future, and that is our God. Jesus is the same yesterday, today, and forevermore. Hallelujah. He knows what is gonna happen tomorrow before it happens. So put your trust in Him. Put your trust in Him that everything is going to be okay. Hallelujah. That He will take care of you. He will take care of the business that needs to be done. Praise the Lord. When one door is closed, another can be opened. When God closes a door, no one can open it. And when God opens a door, no one can shut it. Hallelujah. Praise the Lord. Trust God, not your job. Trust God. Job is here today and gone tomorrow. But God is always there. Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. If you have any need, just raise your hand way up and ask. Kapau ʻoku fiemaʻu pea hiki hake ho nima. Jesus. Ask Pastor Tutoe to come and pray for those who have needs. Kole ki he faifekau Tutoe ke ne kātaki mai ʻo lotu kiate kinautolu ʻoku ʻi ai ʻenau fiemaʻu. Haleluia. ʻEiki, mau haʻu kiate koe, ʻEiki, mo ʻemau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Muʻa ke mau lea, ke ʻafioʻi meʻa kotoa pē, ʻEiki. ʻOku mau feʻao mo ia ʻi heʻemau ngaahi moʻui, mau nofo fāmili, ʻi he ngāueʻanga, ʻOtua, ʻi he fonua ko eni. ʻUluaki, ʻEiki, ʻoku ou lotu kiate koe kinautolu ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi fiemaʻu. Fiemaʻu ke nau nofo ʻi he fonua ko eni, mau lotu kiate koe ʻi ho huafa Sīsū. Hangē ko hoʻo folofola, ʻOtua. Tamai, hoʻo folofola ʻoku ʻikai ke mau moʻui fou ʻi heʻemau ongo, ka ʻoku mau ʻaʻeva ʻi he tui. Fakafetaʻi Sīsū kiate koe. Lotu kiate koe fakafetaulaki ʻEiki e ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Tautefito ki he kinautolu ʻoku nau fiemaʻu ke nau nofo fonua. ʻEiki, mau lotu kiate koe ʻOtua. Tuku maʻu pē ʻenau falala kiate koe Sīsū. ʻEiki, ko koe ke fakaava e matapā, pea ʻikai lava ha taha ʻo tāpuniʻi. Ko ia ʻoku mau lotu ʻEiki, ke ke fakaai ʻe koe e ngaahi fiemaʻu ko eni. Pea kiate kinautolu ʻoku nau fokoutua, ʻEiki, mau lotu ke fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ki honau sino. Ala ki honau sino ʻEiki, fakamoʻui kinautolu ʻEiki. Fakafetaʻi kiate koe. Haleluia. ʻI heʻemau haʻu hangē ko hoʻo folofola ʻEiki. Taimi ʻoku mau haʻu ai ʻi he tui. ʻEmau ala kiate koe ʻi he tui. Tamai, hoʻo folofola, te ke fakamoʻui kimautolu. ʻO hangē ko e fefine ʻau toʻotoʻo. ʻI he taimi pē naʻa ne ala ai ki he kapa kofu ʻo Sīsū, naʻe fakamoʻui kakato ia ʻEiki. Tuku ʻEiki ke tafe atu ʻa e mālohi mei he ʻAfiona. Fakamoʻui kotoa kinautolu ko ia ʻoku nau fokoutua fakasino ʻi he ʻaho ko eni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻEiki. Mo kinautolu ʻOtua ʻoku ʻi ai ʻenau fiemaʻu kehekehe fakapaʻanga, ʻoku ou lotu ke fakafetaulaki kiate kinautolu, kinautolu ko ia ʻoku nau fiemaʻu financial, ʻoku ou kole ke fakaai ia ki heʻenau moʻui. Kinautolu fiemaʻu fakaʻatamai, fānau ʻoku nau kei ako, mau lotu ʻOtua ke poto fakaʻotua ʻAfiona ki heʻenau moʻui, ki heʻemau fānau. Tāpuakiʻi kinautolu Sīsū. Haleluia. ʻIo, ko ho finangalo ia. Ko ho finangalo ia ke mau moʻui. Ke mau maʻu ʻa e moʻui lōtolu. Fakatamai, fakalaumālie, fakasino foki. Fakafetaʻi Sīsū kiate koe. ʻOku ou lotu kiate koe ke tāpuakiʻi ʻEiki ho kakai ʻi he tapa kotoa pē ʻo ʻenau moʻui, ʻEiki, ʻi he ʻaho ko eni, momeniti ko eni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻEiki, mau ʻoatu e fakamālō kiate koe. Ko hoʻo folofola, fakafetaʻi kiate koe. ʻEiki, ʻoku ne fakamaama homau loto, homau ʻatamai, homau loto, homau laumālie, ʻoku mau sio ai ki he ʻOtua ko ē ʻoku ke ʻofeina, ʻofeina ʻi heʻemau moʻui. ʻEiki, mau ʻiloʻi ko e tui te ne, meʻa pē taha te mau hanga ai ʻo fakafiemālieʻi ʻa e ʻAfiona. Ke mau ʻaʻeva ʻi he tui. Haleluia. Tāpuakiʻi ʻOtua ho faifekau mo hono fāmili. Fakalahi ai pē ʻOtua e poto ʻa e ʻAfiona. Fakalahi ai pē ʻOtua e pane ʻa e ʻAfiona. ʻOku ou lotu e fiemaʻu, ʻEiki, homau faifekau ʻi he ʻaho ko eni ʻOtua. Ko koe pē ka ʻAfio ʻOtua. Ko koe pē ko e fai e fiemaʻu kotoa pē. Ko hono fāmili, pehē ʻOtua ki he vīsone. ʻEiki, ke tuku e fale ko eni, kiate kimautolu ko eni. Ke mau hoko kakai ʻoku mau ala fakataha, loto taha, ʻatamai taha ʻOtua. ʻEiki, ke mau hanga ʻo fakahoko ʻOtua taumuʻa ko ia siʻi fale ko eni. Fakafetaʻi. Tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē, kau faifekau ʻi he fale ko eni, pehē ʻOtua ki he ngaahi fāmili kotoa pē, tāpuakiʻi kinautolu, fakafetaʻi Sīsū. Kiate kinautolu kotoa pē, ʻEiki, ʻoku nau fakamole honau taimi, nau moʻui ʻOtua, koeʻuhi ko hoʻo ngāue, lotu kiate koe, tāpuakiʻi ʻenau moʻui, kinautolu ʻEiki ʻoku nau tuku honau taimi, nau maʻu ʻo hulu, ʻOtua, fakahoko ʻOtua hono fakamafola atu ʻOtua e folofola ʻa e ʻAfiona ʻOtua mei he fale ko eni, mei he siasi ko eni, tāpuakiʻi ʻenau moʻui, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻoatu e lāngilangi fakateuaki ʻo e huafa, ʻoku kole meia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. I feel the waves of your love. Here.